Lembitu Kuuse oli Eestis tuntud spordiajakirjanik ja matemaatik. Ta sündis Rakveres aastal 11. septembril ja suri aastal 2017 14. jaanuaril pikaajalisse haigusesse Tartus. Tööd Eesti televisioonis aastal 1988 ning aastatel 1988 kuni 1993 töötas ta ETV Tartu korrespondentina. Ta alustas tööd Eesti televisioonis aastal 1988 ning aastatel 1988 kuni 1993 töötas ta ETV Tartu korrespondentina ning ka aastal 2012 sai ta kuldmikrofoni tiitli. Kristjan Palusalu oli siis Eesti olümpiavõitja ja maadleja. Sündis 10. märtsil 1908 ja suri 17. juulil 1987. Ta oli siis 184 sentimeetrit pikk ja kaalus umbes 115 kilogrammi. 1936. aastal olümpiameistrivõistlustel Berliinis võitis ta 2 kuldmedalit. Ühe Kreeka-Rooma maadluses raskekaaluklassis ja teise vabamaadluses raskekaaluklassis. Järgmise kuldmedali võitis ta Pariisis Euroopa meistrivõistlustel, mis oli jällegist Kreeka-Rooma maadluses. Konstantin Päts oli Eesti riigimees ning ametilt jurist. Ta oli Eesti Vabariigi esimene president ning üks Eesti riigi rajajatest. Ta on olnud peaminister ning neljakordne riigivanem. Ta sündis Tahkurannas aastal 1874, 23. veebruaril ning suri 1956 ühes Venemaa vaimuhaiglas. Konstantin Päts kandis oma eluaja jooksul mitmeid vanglakaristusi. Georg Ots oli Eesti näitleja, laulja ja ujuja. Ta sündis 21. märtsil 1920 Venemaal ja suri 1975 5. septembril Tallinnas. Ta hakkas tegelema ujumisega aastal 1933 ja võitis Eesti meistrivõistlustel mitmeid kordi medaleid. Tema loomingu üks tippsaavutusi on Imre Kalmani operetti Tsirkuse printsess ainetel loodud film Mr. X. Teda on mitmeid kordi autasustatud Stalini ordeniga ja aastal 2014 autasustati teda Balti tähe preemiaga. Lembit Ulfsak oli tuntud Eesti näitleja ja lavastaja. Väljaspool Eestit oli ta tuntud peamiselt filmi näitlejana. Lembit Ulfsak sündis 4. juulil 1947 Koerus ja suri aastal 2017 22. märtsil. Lembit Ulfsak töötas peamiselt noorsooteatris ja draamateatris. Oma eluaja jooksul suutis ta saada palju suuri tunnustusi. Näiteks Eesti filmi Saandi auhind ja riiklik kultuurielude preemia.